Fashion victim. Ma ya, n'eo ket gwir an dra-se, Anna. Hirio vo kaoz dilhad, se nie. Ya, hirio an deiz, Goulwena, na pet merk a vez o klask te na gounit eus skeudenn Vreizh, met daoust hag e gwirionez e vez gwerzhet an dilhad-se d'an dud, hag ivez daoust hag e teu a-benn ar stalioù-se da chom bev. Setu perak em eus bet c'hoant pediñ hirio Lom Puech ha Gwenvel Jekel, digemer mat. Trugarez. Mont a ra mat an traoù ganeoc'h? Mat-kenañ. Ya. Penaos Lom Puech, te peus krouet ar merk A Galon e Kemper, ha te, penaos Gwenvel, te peus skoazellet diorren ar merk Stered e Roazhon. Dilhadoù stered a vez kavet er stalioù, ha pas war internet hepken. Ba an eil hag egile e gwirionez, ya, fin, un 30 stal bennak en Breizh a werzh dilhad stered, da skouer e Gidel pe e Pempoull, Comptoir de la Mer, pe bez eus stalioù all un tamm, stal Breizh Ma Bro en Alre, da skouer. Fin, aze on eus un 30 stal bennak, eus Naoned betek Raon evel-just, fin e Sant-Nazer evit Liger-Atlantel, ha war internet ivez bez eus ur stal enlinenn evit gwerzhañ dilhad stered, ya. Ha perak out benn ar fin out bet o skoazellañ evel-se a galon vat rener ar merk stered? An dra-se te zo bet sachet gant petra a blije dit 'barzh ar stal-se, 'barzh an doare d'ober se? E gwirionez ne lârfen ket on paotr an dilhad dre vras, mais memes tra un tamm ha gwir on bet plijet kalz gant skeudenn stered da lâret eo dilhad cheur evit an dud yaouank en Breizh, evit tud yaouank digemplez, dilhad cheur hag a implij ar brezhoneg a lak ar brezhoneg war wel, fin brezhoneg a vez skrivet e pep lec'h war dilhad stered ha gwir an dra a blije din blam oa ket eus an dra e gwirionez en Breizh quoi. Bez e oa ur bern gant ur spered un tammig farsus. Setu, hag an dra-se ne, ya, ya, an dra-se ne blij ket din tamm bet, blam e vez implijet, ne, non, non, ne lavarin netra diwar-benn merkoù gwall-vrudet en Breizh. Mais deus un tu all, memes tra, an dilhad en Breizh, peurvuiañ a vez lakaet ur skeudenn a zo kentoc'h an traoù folkloraj, quoi. Hag an dra-se ne blije ket din tamm bet, hag ure Stered 'neus krouet un dra nevez-flamm, un dra oa ket deus an dra-se en gwirionez. Un tammig 'vel ar skolioù Diwan gwechall-gozh. Pa ne oa ket skolioù en brezhoneg e oa ret ba krouiñ un dra neuze ez eus bet krouet skolioù Diwan. Ha Merk Stered a zo un tamm an dra eo quoi. Met penaos kaout traoù ken bras skrivet war an t-shirtoù, ar rochedoù, n'eo ket traoù evit an douristed a zo da Vreizh hag a za en-dro war-lerc'h. Ne gav ket din, mais deus un tu all an douristed o deus droit ivez da brenañ t-shirt Stered, n'eo ket difennet. Deus un tu all, memes tra gant ar fed lakaat ar brezhoneg war wel n'eus ket Fin n'eus nemet stered a ra an dra e gwirionez, fin vel merk dilhad quoi. Hag stered zo an embregerezh nemeti en deus skrivet ya d'ar brezhoneg e Enil-ha-Gwilen da skouer, da lâret eo ez eus ur youl evit lakaat ar brezhoneg war wel. Met n'eo ket nemet an dra-se, ar pal ivez a zo ya kaout dilhad cheur troc'het brav gant du hag all hag all quoi. Gwenvel, te n'out ket awenet kement-se gant gwiskamanchoù Breizh, met memestra, petra soñjez deus al labour-se? Ah, n'eo ket gwir. C'hwi me zo mab-bihan ar Vigoudenn memes tra. Neuze, liammoù kreñv eus gant an dilhad hengounel. Ha gwir eo pa welan bigoudennezed un tamm e pep lec'h war fin... A dra c'hirri-tan. Da skouer. Se a zegas ur skeudenn faos deus un dra 'm eus bevet me evel mab-bihan ba ma mamm-gozh a oa ur vigoudenn quoi. Neuze an dra-se oa e dilhad evit bevañ, evit mont da labourat pe me oar. Neuze non, an dilhad hengounel a zo pouezus memes tra evit hon sevenadur, evit sevenadur Breizh, evit skeudenn ar vro hag all. Neuze, me gav brav ar pezh a vez graet gant Pascal Hag aze e nevezet penn-da-benn ivez. Ah ya, setu neuze pa vez awenet pe levezonet an traoù gant traoù hengounel e kavan brav. Ya. Daoust ha rener stered ne gav ket ivez re ziaes ar mare-mañ gellet penaos gwerzhañ an dilhad a vez krouet gant? Ba, gwir n'eo ket gwall aes, met eus un tu all memes tra eo bev ar stal hag emañ o tiorren ingal hag stalioù nevez a vez kavet. Traoù nevez a vez graet da skouer. Un dilhad stered a vez profet da bep koumananter nevez bremañ, ar gelaouenn hollvrezhonek miziek. Neuze, kavet vez mennozhioù memes tra evit ar men. Neuze, o tiorren emañ an traoù, n'eo ket aes, mais ar vuhez n'eo ket aes, c'hwi Hag an dilhad evel bavek Ruda. Meus tra da wiskañ. Ah bah matre Matre T-shirtoù ar Redadeg a zo bet ba bremañ lakaet da verzañ me baoe un nebeud michoù dija. C'hwi peus bet tro da skouer te Lom. Penaos skriv, penaos tresañ traoù evit a-wechoù t-shirtoù evel-se? Ya, ba ober omp kalz, hein. Labour omp kalz evit embregerezhioù pe evit ober rochedoù pe poloioù, ha graet vez kalz se. Ha prest da vont da redek neuze? Ah ya, ya, perak ket? Ah ya, evel-just. Evel-just, evel-just, te zo prest, evel-just. Mat-tre. Adkavet, adkavout a rimp ac'hanoc'h ar sizhun a zeu neuze gant Youn, Anna ha Yann-Herle, gant plijadur ivez. Bremañ emaomp o vont da gimiadiñ gant ar strollad Eien, hag a zo vont an taol-mañ da seniñ un ton, un jig golden. Setu, ken disul o tont. Ken disul. Kenavo.